Nos dda, croeso ato ni rhaglen uchafbwyntiau ola'r tymor. A hynny ar ôl penwythnos ola y tymor arferol cyn y gemau ail gyfle wrth gwrs. Be sy'n rhyfeddol, 12 yn y gyngrair, oedd 8 safle wedi setlo yn barod. Yn yr hanner ucha, ond i ddim yn siŵr pwy fyddai'n gorffen yn bedwerydd ac yn bumed. Safleoedd pwysig o ran y gemau ail gyfle yna, a'r clybiau yn y safleoedd yna yn cwrdd â'i gilydd. Mae'r pedwerydd safle yn golygu mantais o chwarae gartre yn y gemau ail gyfle, felly roedd yna ddigon yn y fantol rhwng Caernarfon a Met Caerdydd. Dau o'r clybiau sydd wedi cyrraedd Ewrop trwy'r gemau ail gyfle yn y blynyddoedd diwetha. Chwarae bach tot. Tot eto. A mae'n ôl gan Sodi. Mae'r osgwng aros yn dani. Fo sy'n mewn! Arbediad! Arbediad gwych ond ac am sefyll beth bynnag oedd y golwr ddim i wybod hynny. Sodi, croesi'r arbennig, tuag at y postyn pella, Rosgro yn dod mewn, le dyle fe fod ar y postyn pella yna, fath syth off y bar. Ac o bosib bod na ddim arbediad, falle mae'r bar o efo yn y diwedd. Sodi, sy'n brysur yn y gêm yma. Oedd y cliriad ddim digon cywir! Ac yn ara bach, mae Met yn cael un ymdrech ar ôl y llall. Sam Jones a Bale jyst yn cwmpo iddo fe wrth ymyl y Cwd Cosby a cael cyffyrddiad dda ar y Bale, ond hanner cyfle eto i'r Met. Reynolds i gymryd y gic. Sam Jones gafodd i ben iddi. Mae rywsyd o'r golwr wedi herbedi, ond yn y diwedd mae'n mynd mewn am y Rosgro di sgorio. Wel, nath y golwr yn gampus, ond fe ddihangodd y Bale i'r Rosgro. A mae'r gwrs wedi cael tymor siomedig o safbwynt goliau. Wedi sgorio i drydedd y tymor yma, a mae Met ar y blaen o gol i ddim. Yr arbediad yn un arbennig, ond wedyn Rosgro syth yna ar y Bale i roedd hi yn gefn y rwyd. Da iawn gan Reynolds. Ac oedd yr ergyd gan Vincent gafodd afel arni. Oedd angen y arbediad gan Ben Hughes. Reynolds yn gosod y Bale i Vincent a mae'n cael cyffyrddiad dda yn bwnsio just cyn y golwr yna. Ben Hughes yn gwneud arbediad arbennig i dorni i ffwrdd. Bevan ar Davies, mae'r Bale at Hill. A Hill at i gapten Sears. Sy'n dod fwy mewn i'r gêm. Fe oedodd y golwr. Ydy Lloyd yn mynd amdani. Mae yna gam sefyll. Mae yna gam sefyll. Matty Hill gafodd yr ergyd gynta. Dwi'n meddwl oedd yn cam sefyll. Ond oedd y lliman di codi'n gynnar, mae'r rhaid deud hynny. Mae'n agos yn sicr. Dyle fe fod yn sgorio fyna. Ond cam sefyll wedi safio fe. O'r eilydd yn cael ei ergyd mewn ar beded arall gan y golwr fos di bod brysura o bellffordd. Ond Jake Morris yn cael yr ergyd. Hughes ychydig bach yn ffodus falle nad oedd na neb arall yna. Y tafliad hir o pawb yn ei ddisgwyl, mae'n fach fer. Cyfle arall i Hill i roed i mewn. Davies, gwych, mae'n Bale yn hydd. Mooney! A mae Caernarfon nôl yn y gêm. Davies yn creu, Mooney sgorio. Credu bydd y golwr yn edrych nôl o hwn broedd yn siomedig. Arbediad dda yn gyntaf, fi'n credu, ond falle bydd yn teimlo bydd wedi dorni hwnna tuag at y postyn i ffwrdd o'r gol. Ond i fod yn teg, fi'n credu Mooney sydd mewn na, yn ymateb mor dda a ddim yn colli'r cyfle. Oedd e'n anoddach i'r golwr, achos oedd y syth ato fe, oedd rhaid i fe trael dale, yn anffodus nath e ddim dale. Davies ddim yn cam sefyll, a mae'n gryfach na i ddyn. Ydyn ni thynnu nôl neu gan fynd i hun. Mae'n thynnu nôl! A mae Louis Lloyd yn cael y gol! A Dyfed! A dyna'r gol fydd yn sicrhau yr esgyd air iddo fo. A chwarae teg i Davies, chwarae teg i Jones. Ar i'r ddau sicrhau. Mae at droed Lloyd oedd i mynd. Ac mae Caernarfon hefyd ar y blaen o 2-1. Wel, arno fe i Adam Davies yno fe. Mae'n gwneud mor dda. Mae ben lan trwy'r amser yna fe. Ti'n gweld yn edrych amdano fe yn y Cwd Cosby a mae jyst yn rhoi fe ar blat a Louis Lloyd yn gorffen a 16 o goliau i Louis Lloyd. Roedd y Seintiau'n gobeithio am fuddugoliaeth i osgoi gorffen y tymor gyda'r nifer lleiaf o bwyntiau ers 6 mlynedd wrth wynebu Hwlffordd, oedd am orffen yn drydydd yn hafal a'i safle gorau erioed. Ein dyfarnwr y prynhawn yma i Mr Bryn, Malcolm Jones, yr adar gleision yn cychwyn y gêm. Walters a'r peniad cynnar. A Kenneth
allan at Aberystwyth ac Ben Arman ar cyfle. Arman yn penio chydig heibio'r postyn. Cyfle cynnar iawn i'r adar gleision. Danny Redmond, captain arferol y Seintiau. Mae'n mynd ddwfwn tuag at Wilson. Wilson yn cael ei ben iddi. Dyma Pasg. Rocket gan Pasg. Ond arbediad rhagorol gan Ifan Nott yn y gôl i Hwlffordd. I ymddangosiad cyntaf yn uwch gyngrair Cymru y tymor hwn. Mae'n anodd iawn i Ifan Nott a'r peniad yn erbyn y bar. A'r Seintiau yn dod yn agos unwaith eto. Peniad Jack Bodenham yn erbyn y bar. Rhys yn y fan ar lle. Wedi bod yn arwr o'n camgymeriad cyntaf prynhawn gan Jacob Owen yn cyflwyno'r bêl yn ôl. A dyma Brobl. Brobl mlaen at Holdham yn tynnu'r bêl yn ôl! A Wilson sydd yn rhwydo i'r Seintiau. Gwaith campus lawr y chwith. Redmond yn croesi'n isel i lwybr Adam Wilson. A Wilson yn taro'r bêl yn hyderus heibio i Ifan Nott. Holden at Zach Clark. Clark tu fewn i Rhys. Gol gampus gan Zach Clark yn dyblu mantais y Seintiau newydd. Yn derbyn y bêl, yn rhedeg yn uniongyrchol at Dylan Rhys. Yn torri tu fewn ar ei drod dde ac yna crymanu'r bêl o gwmpas Ifan Nott i gornel uchaf rhwyd. Redmond, chi bas, allan at Pasg. Pasg yn rhedeg at Aberystwyth, heibio Aberystwyth, Pasg! Arbediad da gan Ifan Nott. Gwaith da gan Josh Pasg i giro Aberystwyth yn y lle cynta. Braich Ifan Nott yn atal y drydedd. Ote. Gwaith da gan yr eilydd i ryddhau Josh Pasg a Jordan Williams yn y canol. Pasg yn parhau i fynd. Gosod y bêl at Brobl. A Brobl yn gwasgu'r bêl heibio i Ifan Nott. A mae'r drydydd wedi dod. Ond Ote yr eilydd yn ryddhau Pasg lawr y dde. Yn gadael y bêl wedyn i Ryan Brobl. A fe a'i ergyd dde yn ychwanegu'r drydydd a mae'n traffig un ffordd yn yr ail hanner yma. Watts. Jenkins tu allan iddo fe. Digon o ddewis yn y canol i Jenkins. Mae'n croesi. Mae'n cyrraedd Arman. Arman ar ergyd gan Dan Hawkins. Fe fydd hi yn gôl gysur. Dim llechen lan i Connor Roberts yn ei gêm ola dros y Seintiau yn uwch gyngrair Cymru. A Dan Hawkins ar ei drod chwith yn sgifo'r bêl heibio i Connor Roberts. Dyw'r Bala ddim wedi cael ail hanner da i'r tymor i ddweud y lleia. Heb ennill yr un gêm ers y toriad. I gael ychydig o fomentum cyn y gemau ail gyfle, bydde angen stopio ymosodwr Penybont James Crawl, gŵr sy'n targedu yr esgid air gyda 15 gol cyn gêm ola'r tymor. Cyn Owen mlaen at James Crawl. Crawl yn derbyn y bêl yn ôl gan Clayton Green ac yn taro'r trawst. Am gyflen fan'na i brif sgorio'r Penybont. Yr 1-2 hyfryd na efo Clayton Green, ond Crawl methu canfod cefn yr rhwyd. Allan at Miles Davies ar y dde. Davies yn gweld rhediad Lewis Harling. Harling tuag at ymyl y cwrt Cosby. Owen Pritchard sydd yn o'r ergyd isel. Yn rhy agos at y golwr Joel Torrance. Lewis Harling, gormod o grysa gwyn o'i gwmpas o'r yn Edward sy'n cipio'r meddiant. Cael ei lorio gan Harling, ond y chwarae'n parhau lawr y dde. Callum Edwards nôl at Liam Higgins. A'r ergyd yn sleifio mewn i'r postyn pella, reit ar ddiwedd. Yr hanner cynta, mae'r Bala wedi mynd ar y blaen. Liam Higgins yn sgorio ei gol cyntaf o dros y clwb. Allan at Owen Pritchard, mae'n mynd. Harling, bydd eto ar ymyl y cwrt Cosby, Kirkhoff sy'n yno. Kirkhoff yn dal i fynd ac arbediad campus. Sebi Afaddaki troi'n dda. Tuag at y cwrt Cosby, mae'n mynd ac mae'n gefn o rwyd.
Ail gol i'r Bala. A Callum Edwards oedd yno. Aberdaki wedi gwneud y gwaith caled lawr y chwith. A'i gosod i arblat i Callum Edwards. Mal Davies yn awyddus i gymryd hon yn sydyn. Chris Venables di'r targed. Venables tuag at Kroll. Kroll yn llythyr chwarae. Clayton Green yn aros am gymorth. Owen Pritchard sydd yno. Pritchard ar ergyd. Arbediad gwych gan Joel Torrance. Oedd lawr yn isel i arbed. Yn sicr cyfle gorau. Penybont yn yr ail hanner hyd yma. Joe Malkin yn cael lle i droi rwan yng nghanol Quay. Ac yn lledr chwarae'n hyfryd allan at Callum Edwards. Edwards yn erbyn Gabe Kirchhoff ar ergyd. Yn taro'r postyn. Gan Edwards. A'r golwr Adam Prisbeck wedi giro. Ond fodfeddi'n unig oedd Callum Edwards o gael ei ail gol o'n y gêm. Joe Woodywys, tuag at y postyn pella! Chris Venables! Wel, pwy arall? Cyn chwaraewr y Bala. Blaen fel eilydd i Penybont. A fo sy'n penio'r bel i gefn y rhwyd. I gael gol yn ôl i'r ymwelwyr. Sebi Aberdaki yn troi heibio'i Keen Watts. Croesiad i mewn ar peniad yn un da gan Joe Malkin. Mae'n cyffwrdd y traws ar ei ffordd drosodd. Ross White yn codi'r bel nôl tuag at gwrt Cosby Penybont. Mendes yno ar pen. A'r bel rwsyd yn cael ei ffrocio i chefn y rwyd. Lasana Mendes yn dathlu. Ac ar y postyn agosa na. Mi oedd na flerwch. Ond mi oedd Lasana Mendes yno i fanteisio. Miles Davies yn codi'r bel tuag at Chris Venables yn y cwrt Cosby. Nôl at James Kroll ar ergyd yna wedi rwystro. Mae'n cic o'r smotyn. Mi oedd na lawion fyna ar ergyd gan James Kroll yn cael ei rwystro. James Kroll sy'n paratoi i gymryd y gic o'r smotyn i Penybont felly. A Kroll yn canfod cefn y rhwyd. Wedi cael ei gol o'r prynhawn ma. Yn bwysicach beth iddo fo. Mae o nôl yn y ras am yr esgid air. Caernarfon yn cadw gafal ar y pedwerydd safle a mantais cartref yn y gema ail gyfle gan wynebu'r Bari'r Sadwrn nesaf. Bydd Met Caerdydd hefyd gartref yn y rownd go gynderfynol yn erbyn y Bala. Os mae'r Seintiau Newydd sy'n codi cwpan Cymru mhen pythefnos, bydd Penybont yn osgoi'r gema ail gyfle a mynd yn syth i Ewrop. Nawr, ar ôl colli yn ebyn y Bari wythnos diwetha, roedd gobeithio'n Connah o gyrraedd y seithfed safle a sicrhau lle yn y gemau ail gyfle ar ben. Ond, o gofio bod nhw yn ronderfynol Cwpan Cymru, roedd hi'n dipyn o sioc gweld y rheolwr Billy Painter yn colli swydd. Ei gwrthwynebydd nhw yn y gêm ola cyn y ronderfynol oedd Aberystwyth yn chwarae gêm rhif 1108 yn y gyngred a'i gêm ola am y tro, wrth iddyn nhw ddisgyn i'r ail haen am y tro cyntaf ers sefydlu'r system dros 10 mlynedd ar hugain yn ôl. Dan Roberts, gan fod Sam Durrant, fod i gonad o le yng nghanol y cae. I bas dreiddiol o, a Rhys Hughes amgylch y golwr. A'r ergyd yn cael ei rhwystro ac yn echlirio fi ar y llinell. Ond mae yn gol. Y dyfarnwr cynorthwyol ar yr ochr draw yn codi liman yn syth. 15fed gol Rhys Hughes yn y gyngrair tymor yma. Ffyrddiad trwm gan Oli Wright. Aber yn dwy'n y meddiant! Ac Iwan Lewis sydd wedi nioni'r sgôr yn ddofn i mewn i'r amser am anafiadau ar ddiwedd yr hanner cynta. Patterson sy'n cymryd y gic a'i ergyd o yn cosi rhwyd ochr. Aber sydd wedi gorffan yr hanner gryfa. Oli Wright. Gan opsiynau ganddo fo. Disney yn y heini. Rhys Hughes rwan! A'r ergyd yn gorfodi Dave Jones yr eilydd i ymateb yn sydyn. Bel yn disgyn i Disney. Nôl allan at Ffwmpan Wandwe. Wandwe at Hughes. Ac am yr ail waith mewn ychydig dros funud, Dave Jones yn rhwystro Rhys Hughes. Pass lac gan John Owen.
Syth at Oli Wright. Wright yn mynd I hun. Yr ergyd yn syth at Dave Jones. A golwr yn troi'r bêl dros y bar. It sounds like you're still going to be around here next season and hopefully getting Abed back to the top tier. I'm hopeful that I'm going to be here. I'm not going to say 100% that I'm definitely in because, like I said to the board last week, you know, if I can't attract the players to come here and play in the Cymru South, then I'm not the right man for the job. We need someone here that, you know, has got their connections, who can bring players in. So what I'm hoping is that we can get the 5 or 6 to stay. And then try and add a few more quickly and then get a local and try and go from that. But if I can't do that, then I'm not the right man for this job. Ar ôl colli'r wythnos diwethaf, roedd tynged y Drenewydd wedi selio cyn wynebu'r Flint ddydd Sadwrn. A doedd hi ddim yn ddiweddglo cofiadwy I gyfnod yr obiniaid yn y gyngrair. Rob Evans yn taro'r bêl I gornel uchaf I gol I hun wedi 7 munud ar 20. Ac yna, Ben Wyn yn creu ar amddiffyn yn agor fel y môr coch I Elliot Reeves rwyddo 4 munud yn ddiweddarach. Fe gollodd y Flint 6 gêm gynta'r tymor, felly mae aros I fyny yn dipyn o gamp I dîm Lee Fowler ac roedd na dipyn o chwaraewyr ifanc ar y cae yn cynnwys George May, nath daro'r drydedd cyn troi, gyda Wyn eto'n creu, a'r bedwaredd yn y 10 munud olaf. Diwedd Triannis I 33 o flynyddoedd yn yr uwch gyngrair i'r Drenewydd ar ôl cael ei chachub ddwywaith gan faterion oddi ar y cae, maen nhw'n disgyn eleni gan golli 4 gêm ola'r tymor a cholli o 4 gol I ddim yn y gêm olaf 1. Am y tro cyntaf, ers 4 blynedd bydd y Bari'n cystadlu yn y gemau ail gyfle ar ôl sicrhau'r 7fed safle yn erbyn Connah. Roedden nhw'n cloi'r tymor yn erbyn Llansawel. Gyhoeddodd bod cytundeb y rheolwr Andy Dyer wedi ymestyn ar ôl iddo gadw'r clwb yn y gyngrair yn ei tymor cyntaf yn ôl hefyd. Dyma'r Bari yn dod lawr, maen nhw'n gwrthymosod. George yn gofyn amdani, Hulbert ar ergyd, mae'n gwyro. Yr ergyd mae'n syrthio garedig I Richards, alle fe danio, a Llansawel ac Alex Gammond yn gallu clirio. Croesiad o'r Pennod gan Sainty, I gefn o'r hoed, ac mae mor hawdd â hynny. Y croesiad gan Wilmot, y Pennod yn gryf gan Callum Sainty. Y Bari ar y blaen, y Bari 1, Llansawel dim. Williams I ganol y cwrt Cosby, y dyrniad yn glir gan Will Fuller. Wilmot. Nôl at Lewis. Aidan Lewis I ganol y cwrt ar ôl Beniad, ar ôl sodliad yn edrych gan McLagan. McLagan yn ei lledu I draw at Cavanagh, ar croesiad Cavanagh yn troi, nôl at McLagan, a mae ail yr Bari, ac mae mor hawdd â hynny unwaith eto. McLagan yn cael gymaint o amser, gymaint o le ar ochr y cwrt Cosby ac yn ei anwesydd I heibio'r golwr Will Fuller. Cydi hi lawr ar asgell chwith, cydi hi, mae ei heibio'r amddiffynwr, a'r croesiad o'r McLagan ac am arbediad gar Fuller. Ydy'r bêl di croesi'r linell? Na, oddi ar y linell gan gapten Llansawel, Alex Gammond. Mor anlwcus I Cain McLagan, mi ath e bopeth yn iawn. Dyma Wilmot yn dod ar croesiad unwaith eto. A'r Pennod, mae gefn o'r hoed. Dyna'r ail Beniad sydd wedi mynd I gornel isa'r hoed o fewn yr hanner agoriadol yma. A'r ddau wedi dod oddi ar ben Callum Sainty. Nôl at Williams. Wel, mae Williams yn cael ei ddal fan hyn, os y gyfle I Luke Bowen. Luke Bowen ar ochr y cwrt Cosby, troi nôl ar ei drod dde ar ergyd. Ychydig heibio'r postyn. At McLagan. McLagan ymlaen at Ollie Hulbert. Dyw e ddim yn cam sefyll. A dyna'r bedwaredd I dîm Steve Jenkins. Ac o'r diwedd y prynawn mae Ollie Hulbert yn sgorio. Tackle dda gan Cydi, mae'r bêl nôl gan y tîm cartre. Wilmot yn rhyddhau Ieuan Owen, Sankar I holi. Ieuan Owen, nawr ten y gyfle I Ollie Hulbert, a mae di wneud 1-5. Wel, am brynhawn mor safonol, Ollie Hulbert, mae di sgorio ddwywaith o fewn y 10 munud diwetha yma. It is your last home game for Barry Town. You've been here for 8 seasons. Sum up your emotions at the end of that 90. Yeah. Listen, it's an emotional day, and
A good day, obviously 5-0 win. I couldn't really have scripted it better, really, and to get a goal was lovely as well. So, listen, it's been a great ride, and I've enjoyed every minute of it. Just great to round it off with a win, and hopefully puts us in a good place for the playoffs now, which are important, and that's all we wanted, really, was to carry that momentum we've built and make sure we go and give our all in the playoffs. Am y tro cyntaf ers 2017, mae'r ddau dîm enillodd ddyrchafiad wedi cadw'i lle yn y gyngred. Llongyfarchiadau mawr felly'r Flint a Llansawel a'r ddau sy'n disgyn i'r ddau glwb sydd wedi chwarae yn y gyngred ers y tymor cyntaf. Bai Colwyn a Llanelli felly yn cymryd lle y Dre Newydd ac Aberystwyth tymor nesaf. Mae'r esgudair yn cael ei rhannu eleni llongyfarchiadau James Crowell a Louis Lloyd gyda'r ddau yn rhwydo ar ddiwrnod ola'r tymor. 1 ar 15 o goliau yw'r nifer i 7 erioed i enillydd yr esgudair a'r tymor hwn yw dim ond yr eildro i'r prif sgorio rhwydo llai nac 20 o goliau. Ni gorffen wythnos yma gyda'r gêm fawr i sicrhau dyrchafiad i brif adran Genero. Pencampwyr y de yn cwrdd â Phencampwyr y gogledd. Pontypridd gipiodd pethau yn y de rath i lawr i'r gêm ola. Tipyn haws o ran tymor Quay Connah, record berffaith yn ennill pob gêm. Yn ymadiadaeth ar y blaen 2 funud cyn yr egwyl ar Barclaetham yn y Dre Newydd, y symudiad yn dechrau reit o'r cefn o'r golwr yna pas hyfryd gan Anna Marsh yn rhyddhau'r capten ifanc Poppy Wild McGregor i rwydo gôl rhif 29 am y tymor. Roedd hi'n 2 reit ar ddiwedd yr hanner, sgilia hyfryd ar ei rhediad gan y Poppy arall, Poppy Kendrick Jones, ac ergyd dros ben y golwr. Gyda Quay Connah heb golli pwynt drwy'r tymor a 2 ar y blaen ar yr egwyl, fyddech chi'n meddwl bod y champagne ar yr ia. Ond roedd Pontypridd yn ôl ynddi yn ail funud yr ail hanner. Gôl i'w rhwydi hun gan Megan Andrews o'r gic gornel. Yna, trodd stori'r gêm ar ei phen yn y 10 munud olaf. Quay Connah'n colli'r meddiant wrth basio'r allan o'r cefn cyn i Nicole Fent yn orffen yn wych i ddod â Pont i'n gyfartal 8 munud cyn y chwiban olaf. Llai na munud a hanner yn ddiweddarach, roedd Ponty ar y blaen am y tro cynta yn y gêm. Quiana Wheeler 19 oed yn rhwydo'r gôl allweddol. A dyna sut orffennodd hi. Drama ar Barclaetham ac ar ôl syrthio'r tymor diwethaf, Pontypridd yn cael dyrchafiad yn syth yn ôl i fyny. Llongyfarchiadau i Pontypridd felly. Bydd tîm cyn gapten Cymru, Claire O'Sullivan, yn ôl yn y brif adran tymor nesaf. O dyna ni am heno, a dyna ni am yr uchafbwyntiau ar nos Lun hefyd, ond digon o gemau byw i ddod rhwng y rowndiau terfynol a'r gemau ailgyfle. Dydd Sadwrn, mae dyn ni Caernarfon yn erbyn y Bari i chi yn fyw amser cinio yn y gemau ailgyfle Ewropeaidd ar-lein ac ar eich teledu clyfar. Wedyn dydd Sul, ni'n fyw ar S4C, rownd derfynol Cwpan Cymru Beaut Energy rhwng Wrexham a Chaerdydd a'r gêm na yn fyw am 4:45. Ond dyna ni o ran uchafbwyntiau ar nos Lun a nos Fawrth. Diolch yn fawr iawn am eich cwmni drwy gydol y tymor. Mae wedi bod yn bleser. Welwn i chi cyn hir.